mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na hapon, 1:23:23. Lunes. Kami po minapaabot giraray ng pagrespeto sa gabos na miyembro kan sosyudad asin pamilyang mga nakaantabay man nagdiretso po kan pagdangog sa Bicol Target. Kasabayan sa muyang paglaom na gabos kita na sa ligtas na sitwasyon. Padagos ang pangadji asin panarig sa mahal na Dios. Nang gabos na pinaghampang niya to sa buhay, kadifisilan sa tuyang malampasan sa paagi kang tabang kang kagurangnan. Ang mga biyaya sa tuya man ay pagpasalamat. Magamit niya to susog sa kamautan ka namang Diyos. Sagkod man kitang 5 p.m. Bicol Target na po. Ansa kong numero 0961-759-0888. Smart yan. Asing Globe 0926-0156020. Katuwang ko sa luwas, mahatod nin mga istorya. Sa 1st District, Jomar Bien, Bading Jomar. 2nd District, Al Armario, Kumpadreng Al. 3rd District, Jimmy Nazalita, Pading Jimmy. Ans Galero, Joshua Bino, and siyempre sa Manibela, sa Samuyang Mubil, yaon dyan, Henry Mata, the boy Mata. Ang sa kuyang kapartner sa control technical sa radyo AM band traditional radio, si June Napolis in the house. Sundo anong oras katabi diyon? 5 p.m. Pag luwas mo taon-taon, bumakal ka na ning cracked eyes, ano? Iyo. Siya po ang mina-broadcast kan sa muyang programa sa ere sa AM band region-wide. Sa newsroom, yaon man dyan po si Angel Mustaza, ang sa muyang anghel. Katuwang si Jen Matthew Balyaran. Sa padagos pong pagsumadakan mga istoryang nagbuburutwa, digdi sa lokal, asin ang pag-abangkan mga national-international na informasyones. Sa supervision niya ni News Director Mar de la Cruz. Papa Mar de la. Katuwang man si Jimo sa samuyang social media platform ang DZGB News Online. And syempre sa IT, kapartner man dyan, katuwang niya to, si Tricia Marie Litana. Sindan mina-broadcast kan samuyang programa man sa internet, worldwide, netwide. Katuwang dyan si Richard Astor. Sa DCGB News Online, sa Facebook, and sa YouTube, DCGB Legazpi City, Philippines. Ako po, si Pio Fernandez, ha? Sige, daro-diretso na kita sa good 4 5 p.m. na mamarong ki barbecue ang kuan. Announcers booth. Pasensya na kamuta. Nabulitahan ako sa 5 katawan nagbulitas ako, salba yung buhay niya. Diyan sa baba kay Doña Raquel. Pero masira mo na di. Susaw-sawan bagang suka pati. Tama sa na ang timplada, no? Yan. Tapos taba-taba na diit. Yan. May laman-laman.
Dahil nindo sabot, pig, relista ko sunako anindo. Nasa isip ko sana. Ipipresentar ko ito dyan sa kahera. Salary deduction. Sagkudumahan sa FM. Isa nga nito so sa FM ta. Ito ang DJ Toyang. Ah. Tamang-tama. Gutom ako. Di niya ko yun. Laban na logo. Sige, bale. Tropa makonsuelo man pag nagkaka-biyo bagatabi. June, tropa, nagkakahirlingan dyan sa sa luwas. Pertiso sa muyang bogchi. Ngunya na pagkahapon. Nagka-uro-istorya lamang tabi. Opo, may nag-text ako, Sir Pio, ikatabi ini, umpo, iyo tabi 583, that's me. Pero dahil ng barbecue siya sa naubos. Iyo po, that's me, 583. Sabayan mo nin fundador. Sige tabi. Dero-diretso muna kita kan istorya dyan sa luwas. Lunes. Kasubago may pinagsubaybayan kitang deliberasyon sa lower house. Istorya ko sa Indo tautad what transpired Daita lang na tapos in full text pero nahugot niya to so nagkapirang portion duman na pwede niya itong pag-uro-istoryahan 16 minutos na nakalapwas ang alas 4 rin pagkahapon. Kumpadreng Jimmy, what's happening? Good afternoon. Yes, so salamat tabi padi maray na hapon sa mga parantabay sa mga bungkaras kan sa toya mga istorya piglift na kan COMELEC na provision sa Omnibus Election Code na 90 days before election gabos na administrative related cases sa mga barangay suspendido na desisyonan inbueltoan mga barangay officials kung saan kadaklan kani nakakiha o nakasalang sa mga sangguniang bayan, sangguniang panglungsod o sangguniang panlalawigan. Matatandaan ka nakaging Disyembre 2022, urong sulong baga, sabi may eleksyon, sabi dae, ultimamente, dae mananggad ni eleksyon, alagad na ibandera na kan COMELEC, nasususog sa Omnibus Election Code. Kung kaya ini, na ipautob man giraray tabi pa di maski dahil na ilawos so election ka nakaging 2022. Ini napagaraman kan DCGB News base sa pakipag-ulay niya to kaso bago kay Ligaw City Councilor Sherwin Kising ang Chairman Committee on Laws and Rules sa sangguniang panglungsod kan Ligaw City. Sigun sa iya ang mga nakapinjenting kaso administratibo maski sa inman na konseho sa ngunyan lifted na kan COMELEC 90 days prohibition o pwede nang desisyonan kung sa indigdi sa sangguniang panglungsod kan Ligaw partikular sa sayang komitiba igawang duwang kaso inbuelto mga opisyalis nin barangay kung saan by Monday sa regular na sesyon sa masunod na semana nakatalaan ng iluwas ang desisyon kan konseho kontra sa mga napatunayan na mga may kasalan base sa mga pag-aadal asin pagbintilar kan committee concern kung saan dapat magkadesisyon na ang mga ini dahilan sa uminokupar na ini ninhalawig na panahon sa level kan mga konseho tabi pare. Iyan so igwang mga asunto administratibo na nakasaangat sa sangguniang panlunsod kan Ligaw como sindan may jurisdiction duman sa mga reklamo sa ilihidos oficiales kan barangay over? Yes, tabi pa di, correct. Roger, so dai iyang ka ito nahiro ta kan dai pa na kanselar sa eleksyon sa barangay kan nakalihis na taon dai pwede na desisyonan 90 días bago mag-eleksyon dai pwedeng hiroon iyan. Correct. Ngunyan hinali na ito kumo dai baga na lawos
kaya idiniretso sa pagdangog kan sangguni ang panlunsod kan Ligaw. Sa Lunes igwa na kitang magkakaararaman so mga ipinagreklamo diyan administratibo. Over. Oo, by Monday, iguanin desisyon ang ipapaluwas sa mga nakakahadigdi sa sangguniang panglungsod kontra sa mga ilihidong opisyal. Duwa ini ko di niya ngo niya to babanggiton ko na ng barangay anong mga kaso tama pa pero mantabi pa de. Roger to that. Di sa Lunes iyan mga administratibo. Abangan man niya to ini kung ano ang penalidad, suspension o kung ano, abangan niya to yan sa Lunes sa regular na session kan sangguniang panglungsod Ligaw City. Iyo. Sa pamamayo yan ni Vice Mayor si Vice Mayor JP David. David. Iyo. Oho. Ayun da. Yep, David. Siyep. Nawa igilid tango ng diit yan kumpadre. So kwampalan. So apse mo nagkaigoning briefing dyan sa MDRRMO sa pamamayo mo ni Itay Nando Alcalde. Itong mga suspension pala nagpasiring dyan yung PD. Oo, apse mo. Ata nagkonjer. Tanganing masabutan man gabos-gabos na. Nagpartisiparan yan kan mga school heads. Tapos superintendent. Ayan, nganing easy na. So, suksok kumbaga kan baraha sa laro. Oo. Sige, okay? Okay, so yan sabi pa di. Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpareng Jimmy. Hali dyan sa Siyudad Kanligaw. Yung mga reklamo yan tabi, administratibo na nakasaangat sa nagakaperang ilihido asin barangay officials na igwaning initial na jurisdiction kan pagdangog kaan ang sanggunian pang lunsod or sanggunian bayan as the case maybe Sa Lunes igwadaanin findings na ipapaluwas so nagkakapera dyan na kaso na pinagsaangat aramon takon ano ang magiging resulta kan Maray na hapon tabi sa gabos na sa tuyang amigas na mga paratyenda ning sira. Sagkod sa mga parasira. Mga paratyenda ning maritata sa sinibapa dyan sa mga saudan. Mga nanay, tatay na naghanda na kang pamanggihan nagtarabang-tabang. Maray na hapon sa Indo. 21, lapos ang alas 4, ads, marhay na hapon, go ahead na. Hops, si Pading Alpalantabi, sandali muna, gilid mo na siyan, nagkamali tayo ng tawag. Dumang kita sa itaas. Si Kumpadring Alpalan, Kumpadring Al, good afternoon. Thank you so much, Pade. Good afternoon. Sarong si Manang Matabang sa Aleco. An inapod na Warriors of Light. An task force hali sa BECA o Bicol Electric Cooperative Association na yaon ngunyan digdi sa Albay. Sa press conference kasubago na pinapod ni Gobernador Attorney Rex Lagman kasabay ang mga opisyales kan NEA Aleco Management pati na ang Aleco Board sharing man ang mga taga BECA pigpaliwanag na ang efforts na ni o kaya tundag na ini kan ginibong efforts man ni Gobernador Lagman asin ang Aleco NEA Management na umagad na talaga nin suporta sa iba pang mga kooperatiba digdi sa Bicol Region dahil talagang tikapo ang Aleco sa pakaray ka na sa indang serbisyo sa momentong ini dahil nga nita medyo kulang pa sa tao asi nag-recover pa kan financial na kamugtakan. At least nagresponde ang BECA, nagpadrasindanin mga tauhan kung pwesto ini pa dinin 62 na mga tauhan hali sa BECA. Yaon dyan so hali sa Canoreco, Casoreco 1, 2, 3, and 4, Soreco 1 and 2, Maselco, Ticao Group, Ticao Cooperative, and Pesilco, and kasabay naman. So, grupo man kan Aleco lineman na magkatarabang sindatabi pa di sa bilog na probinsya kan Albay. Barangaon ining grupong ini sa Tulo, 1st, 2nd, and 3rd District para magtabang sa clearing operation.
tusog sa paliwanag, madusar ininin sarong simana. Pinuna na niya na Aldao, sa indang mga clearing operation, kaya dahil magalas kon sa 1st, 2nd, and 3rd district, mahiling taan na presensya, ko sanakan mga Aleco linemen, kundi may mga grupo, may mga truck, mga boom truck na kasarabay dyan. Yan po, so yun na nga initabi pa ni na grupong ini napigapod na Warriors of Light na matabang sa Aleco para at least maklear ang mga sanganin kahoy dyan na nagkaulang para sa pagpabawas kan sistem pasulo sa sindog kapagaray sa serbisyo kan Aleco. Okay, igwa lamang ni nagpaabot duman sa management team na yun ang pigaparaharanap kan tao, so pwedeng maapudan niya to man, ano? Hotline, okay. Hotline, ano? Yan sana iapot ka pa di. Ako mismo nag-apot ka yan, experience ko personal, na talagang nadipisilan ako sa hotline ka na Aleco. Anyway, tinahon na sa tuya, na-take note ko ining hotline ninda, 0995-729-6332. 0995-729-6332. Sa Globe yan, ano? Ito sa Saro. Igwa digdi so smart pa, so 0908. Ayo, tabi pa de. Na-take note ko naman garo sa Saro kong notebook. Iyo. Anyway, iyo yan. So, na-take note kong sa Globe yan, 0995-729-6332. Yan tabi, ang itinaong hotline kan Aleco. Igwa daan ni ma-estimar lamang duman, ma-akomodar kan queries, buda mga papaaksyonan kung may mga insidente tabi sa Aleco. Iyan na tabi pa de, may tao sindang naka-assign dyan. Iyan talaga ang trabaho, mag-accommodate kan mga request haling sa consumers. Iyo tabi, buda so mga queries waga, pwede daan dyan tabi? Pwede tabi pa de. Okay, maray man. Nakaya simbago, no? Okay, sige. So, yan tabi pa de, ang informasyon, sa ginibong press conference sa bago, Alarmario, thank you. Salamat kumpadre ngal sa istorya halid dyan sa luwas. We will broadcast ining so ipigtao sa satuya kasubagong aga na hotlines kan Albay Electric Cooperative, ano, standby muna tabian sa patunaw-tunaw nga una so kinsing stick ning kuan dyan oong isaw, ano, paturutun daga nga una tapos 5 pidasong lumpia yan. Uni po tabi, and otrong kuman ini sa aga, ano, so igwang mga concerns sa Albay Electric Cooperative, may mga brownouts, gabos, nagkiri-kiti na transformer, nagkapurutol na kable, kontadores problema, gabos, reading, gabos, pwede siguro ining makaakomodar. Makonsuelo nga ni ikasubagod yun sa programa, nakakonektar kita sa Globe. Nag-introdusiran pa sa na kaming duwa buda so kahurong ko, nag-brown out. Diday kita naka-on air na. Sagkod na natada siguro 4 minutos bago mag alas 10:30. Di nag-extra na sana kita. Sa aga tabi, baloon ta naman ini, ha? So gabos tabi dyan na nag-aaran tabay, igwaman dyan sa tuya na nagpadagos siguro magpun kasubago. Globe kan Aleco hotline 0995 729 6332. Yan. Garo di si GB, ano, 729 kilohertz sa AM band, ano. Utronta Globe Aleco hotline 0995 729 6332. Yan. Sa smart naman tabi 0908 677 3393. That's 0908 677 3393. Smart po yan kan Aleco. So naitaw ta na tabi both Globe and Smart na hotlines. Saro lang sa tuyang appeal and prayer na sana po talaga igwanin masimbag dyan na accommodating and makaka-refer talaga
kundi pwedeng masimbag and concern, makaka-refer sa concerned department kan Albay Electric Cooperative kung halimbawa problema sa billing or problema sa mga kontador, problema sa connection, may naputol na wire, may nagsabog na transformer, pwedeng i-refer sa engineering department or outright pwedeng masimbag ang kahaputan or concern. Sana igwaning iyaon mananggad 24/7. Ta remember igo baga kitang kasabihan dyan na kung malukso ka hali sa nagkakalakagang lana sa kawali, dai ka maglukso pasiring sa kalayo. Yan, gustong sabihon, ikinauyam baga niya to, gulpi baga suyam kan tao, pigparagatungan sa tao, naging issue political, naging political platform, so Albay Power and Energy Corporation. Saro sa ikikauyam ka ito, sige ngayang apod sa hotline, daiman ngayang nagsisimbag. Pagkatapos, inapudan mi ngayang kasuhapon, tulong aldaw na daiman ngayang aksyon. Sana po, dai na yan mangyari. Tabi, ta naglalaom kita na ibinalik ta baga so alay ko, kagustuhan ta ini kan mayuri o baga so kagustuhan. Sana po itong so mga ikinauyam niya to na mga instances, sitwasyones, dai nang ngunyan ma-experiensyahan tayo baga so sa tuyang pagtubod na pag nahali na suapek uni na ang tultul na serbisyo kan Albay Electric Cooperative. So parte na po ni nasa tuya man na pinaglalaoman na kung madayal man ang gadyad, igwang masimbag, courteous, accommodating, and be sure na igwaning hararam na kumbaga pasensya, dyan, an maakomodar kan mga apod, igwaning mahiwas na pagkaisi sa psychology, sa gabos, hararam na pagsabot, takamuan masapar kang brant, asin kang rant, kan konsumidor nin kuryente. Yan. Ay, number na yan, tabi ha. Sana po nakaset up man agad nin Marhay, ha? Sige. Bueno, standby muna Ans and Joshua. Tayo nabot kita nin oras nin sa tuyang pag-acknowledge. Oras Pilipinas, it's 4:31. An oras hatod sa Indokang Diatabs. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Bilis gaan sa pakiramdam, gaan pa sa bulsa. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrex-cited Maggie Magic Sarap. Ang nagmamahal, nagmamagi. is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Usapang Rayuma. Aroy! Nagkamot na ako pero masakit na ulit. Mahal. Magaling dyan, Skelan. Up to 12 hours todo ginhawa mula morning hanggang evening. Mas tipid pa kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga! Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Kitang mga uragon, matibay sa trabaho. Dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol tulos. Mabilison kaysa apat. Mas marikas. Dai lang sa saro, pati man sa iba pang helang. Maski kulong ning payo, kulong ning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa. A perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Junior 1 Plus para sa 1 to 3 years old. Available sa 400-gram pack. 195 pesos lang SRP. Bear Brand Junior 1 Plus para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51 number 028 series 2022. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, urual daw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, urual daw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Diarrhea! Tagal sa banyo! Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 750 SRP lang. 2 capsules work in as fast as 1 hour. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Bumubuhos ang tiwala, babawi ng may pag-asa. Ibang ngiti ngayon. Bumubuhos ang tiwala, tuloy-tuloy ang pag-asa. Ibang ngiti ngayon sa Ordinera Nation. Drink responsibly. Bumubuhos ang tiwala. Iba ang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural
natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Bicol Target. Salamat June, and bolta na kita sa tuyang programa asin sa informasyones dyan sa luwas isihunta ang dagdag na bareta. Minutos sa sana bago mag alas 5 ang pagkahapon. Ans, thanks for waiting. Good afternoon. Good afternoon, Sir Pio. Good afternoon sa mga paraantabay. Sa mga dagdag mo niya tong bareta, nakikipag-coordinar ng unyaan ang Legazpi City Disaster Risk Reduction and Management Office o CDRRMO sa pangenot ni Ma'am o Engineer Ladi Asur sa DNR Mines and Geosciences Bureau, MGB Bicol, para magsagibo na nin hazard assessment sa mga lugar syudad na delinkwenteng marhay sa pagrasay ng daga. Ilang informasyon na napag-araman kan DCGP News sa pamayokan opisina kung saan sigun sa iya matapos na manotaran ang landslide sa Partekan kan Puntukan Hill na sakop kan Barangay Dapdap asin man sa Purson man kan Barangay Buraguis, kinakaipuhan na sigun sa iya na magkaigwa nin mahigot na pag-aadal manungol digdi. Ininspeksyon na kan MGB ang nasambitan ng mga lugar kung kaisa ngunyan sigun sa iya pighalat na nindaan resulta kay ni urog pang saro sa mga naiilig talagang epekto ini rason kay ni iyo na makusog na pag-uran kan mga nakalihis pang aldaw asin semana. Oras daw na makuhaan report pag-adalan ninda ini kad konseho asin magkakaigwan ng rekomendasyon para sa aksyon sa nasabing mga lugar asin iba pa na mga lugar na posibleng peligroso man sa siring na sitwasyon. Ano daw tama yan na ginibo ninda nara Engineer Ladi kan CDRRMO, pero ano daw kung igwasin na ng informasyon, and I for one mina-asumir kita na igwasin da ka ini, so ginibo ka ito several years ago na mapping kan grupo kan MGB so pamamayo ba ito ba permitang nagkakahol ka ito si Engineer Arlene Dayaw. Natapos na ito ha, and very accurate ito. Inda ko tabi kung iyan na nag-landslide na nagkapirang lugar sa Legazpi, kasabay sa ereng ito. And kung igwa na ning kopyakan ang City Disaster Risk Reduction Management Office. Roger, sabi ni Engineer Lagi, saro iyan sa mga piga si kaso nindago niyan, kung talagang yaon duman sa assessment na ito, na delinquent o talagang kaiba ini sa mga landslide prone areas, ay dapat daw na ma-aksyonan iyan, and kung in kaso man talaga yaon iyan dyan sa listahan o sa mapa, geohazard mapping, dapat warang matinir dyan sa nasambitan ng lugar. Roger, medyo nga ni nauro atraso ito sa pagpunta igwaning technical aspect duman na kumbaga kung sa pag zoom in or zoom out ginibong mas clear, mas durudakula, mas sentro talaga, mahiling eksakto ang lugar. Kaya so pag magnify yata kan mga lugares na settle ito, ngunyan almost near accurate na itong mapping. So nag-landslide baga o nagdibaga sa may Kapuntukan Hill Yes. Pagkatapos igwa pang saro na so residensya nga ni dilaan na kan daga. Yeah. Anong lugar ito? Buraguis ito. Buraguis. Yan. Oho. Tapos, apirag itong residensya ito, igwa pa sa Oro Inutan, so bigapot na si Saint Village. Igwa mo doon na nagrasay pa na daga. Anong village ito? Over? Kung di kita nasasala sa Pio, Seaside, Seaview Village. Seaview Village. May portion duman na medyo nagrasay man sa daga. Oo. Dakulaon man ang gadiyan na dapat na pag-atindiran because kung tinamaan iyan duman sa geohazard mapping kang MGB, bako yan na basta-basta rekomendasyones na gigibuhon ninda. Gwanin mga dapat na marilokar dyan. Yes, tama. Sige. Di hahalato ninda ito, nara Engineer Ladi? Yes po, and halato ninda ito, pero ongoing naman yan so assessment guide na MGB. Nasabi ninda, ang MGB ang talagang may access, expertos dyan na bagay. Itong sumanga
medyo igwanan nin delikadong sitwasyon. Ano ang sabi ito baga sa mga nagrarasay na sudaga, may mga residensya sa duman, anong immediate na rekomendasyon kang CDRRMO over? Roger, may kinaraman dyan tabi sa PIO sa mga lugar na iyan. Pero nakikipag-coordinate naman sinda sa alkalde, kay Alcalde Rosal para mapag-urulan kung sa pwedeng i-relocate and ma-coordinate naman sinda sa mga apektadong residente para sa siring na bagay. Habunin na sa sunod na pag-uura naman, igwa naman na ma-apektaran dyan siring na bagay. Precisamente, kung bisitahon naman kita ni Sheer ng apelyido Line, nako, yun na naman problema na naman. Mapuon na naman iyan. Okay, sige. May tabi sa PIO na informasyon man hali sa City Hall, Hans Galero. Salamat man sa istorya hali dyan sa City Hall, kan Legazpi. Duman kita sa lugar man ni Joshua. Good afternoon, Joshua. Go ahead na. Yes, good afternoon Tabi, Sir Pio. Good afternoon sa mga paraan tabay, sa mga dagdag na bareta, dahilan palan sa pagiging mayaman kan probinsya kan Albay. Pag-abot Sir Pio sa produksyon ng abaka kan mga tumanalikod na taon. Iyo ini ang saro sa naging metya kan Filipino-American War. Ini ang napag-araman kan DCGB News sa naging flashback story na ipigirasman ni Vice Mayor Bobby Cristobal kan maghampang ini kasabay kan commemoration ceremony na subagong aga iyan kan ika-123 na anibersaryo kan Battle of Legazpi. Ginibo ang seremonya kasubagong aga sa Battle of Legazpi Monument dyan yan Sir Pio sa Rotondas kan siyudad kan Legazpi na pinartisiparan kan nagkapirang konsehal, mga department heads asin iba pang mga opisina kan lokal na gobyerno, siring man nagkapirang residentes. Naging West de Honor sa nasabi ng seremonya si Police Regional Office 5, Regional Director Police Brigadier General Rodolfo Dimas, kung sa'yo sinabi kayo na importante ang nasiring na mga aktibidad o ining pagkomemorar, tangani ma-refresh lalo sa mga kabataan ang ginibong kabayanihan kan mga nakaagitang bayani. Kung ki Dimas, ang sa indang kabayanihan, bako sa na ini pagpapahiling kan sa indang pagiging makabayan, kundi Sir Pio, man ini kumbaga pagpapahiling kan kun gurano kasarig ang mga Pilipino, asin saro ining ladawan kan sa tuyang identidad, bilang sarong nasyon ng mga maiisog, asin sarong nasyon ng mga makukusog ang buot. Yan tabi Sir Pio, ang mga dagdag tama na impormasyon na. Salamat pala sa masiram na merindalan kasubado. Joshua Bino, DCGB. Thank you so much, Joshua, sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Kasubago, nagsubaybay kita kan pagdadangog kan na komite ni Congressman Joey Sarte Salceda, Ways and Means. Ta siya baga saro sa mga nagapahayag na manunungod sa mga smuggling na ini kan agricultural products. So nagkondukta ning pagdadangog ang Committee on Ways and Means, invitado duman man lain-lain na personalidad may kinaraman sa nasabing bagay. Aduana, ang NBI, yung mga representante sa halis agrikultura and so on and so forth. Aram ni kung ano ang saro duman sa nagbutwa na vital information kan hinapot ni Congressman Joey representante kan National Bureau of Investigation. May kinaraman duman sa estado bagakan supply asin presyo kan sibulya sa Pilipinas. Tas yaw na duman sa customs, yaw na so gabos. Hinapot ni Congressman Joey si Sir na Duluiras. Hali yan digdi sa Bicol si Sir na Duluiras kan NBI. Siya suyaon duman. Hinapot kun iguana nin pinagigibong investigasyon inisyal ang NBI manungod sa siring na sitwasyon na kan
supply asin pamresyohan kan sibuyas kung igwaning nagmamanipular kumbaga. Ang simbag ni Attorney Doloiras, so far as I can remember, is igwa na sinda ning inisyal na pinagigibong lakdang nakikipag-coordinar na sa mga ahensyas di gobyerno in relasyon sa investigasyon na yan. And pinag-press on ni Congressman Joey si Attorney Doloiras, ano kumbaga sa Bicol, ano nga ang inisyal na nagbubutwa na sa indong pag-iisi. If I remember it right, ang pahayag ni Attorney Doloiras is igwa na sindang nagka-identify na mga bodega na posible na duman pinag-hoard an mga sibuyas. In other words, hoarding. Malinaw pong nadangog ko duman sa pahayag ni Attorney Doloiras. Sa pinagsusubaybayan niya to online na hearing live June. Hoarding. Naglaog na ang possible hoarding mananggad. Hilingon mo, ever since baga, maski duman sa programa niya tong Tingog Kan Banwaan, o maging di sa Bicol Target, we are espousing the idea na makangalas baga tabi dahil man baga ning may bareta ka nakalihis na binaha or what, igwa man baga, pero bako masyado siguro na ngaya binaha ang gabos na lugar na nagpuprodusir kan sibuyas digdi sa sato sa Pilipinas. Bakday manggayud dai maning pestilence na inatake sana ang mga sibuyas, dai man. Pero nagpaparalangkaw ang sibuyas, ang presyo, asin nagdidiit ang supply. So, may nagmamanipular, es posible. Kaya kasubago duman sa pagdadangog komite ni Congressman Joey, nagbutwa ang hoarding. May na-identify na so NBI, sabi ni Attorney Doloiras, na nagkakaper ang mga bodega, darakulang bodega, na yaon duman sa mga sibuyas. Inda ko tabi kung mahuhugot man ini kan sa tuyang pag-iriba sa prensa, sa media, both broadcast and sa dyaryo, duman sa hearing na ito tabi. Possible hoarding. Habitan na nga kung iyo mananggad, matibay ang nagmamanipular kan senaryong ini. Tanaribok nindo sa Pilipinas. And ang sekretaryo baga kan DA, si Presidente Marcos mismo. Yan. Okay, so nagbutwa na duman sa possible hoarding mananggad baga tabi. Nagkakalas naman nga ako. So bareta baga na may nag-ugot na para tanom ning sibuyas. Ano ang rason kung natata nag-ugot ito? Nalugi sinda sa presyo. Makangalas baga John, natata malulugi so para tanom kan sibuyas na halangkaw ang presyo sa saudan. Gustong sabihon, both so farmer and kitang end user, biktima kan nagmamanipular kan presyo asin supply nin sibuyas digdi sa Pilipinas. If ever mananggad iyo yan ang sitwasyon. Bako John, takon mahal ang presyo kan sibuyas sa saudan, it will be logical siguro to a certain degree or to a greater degree na mga paratano maugma tagulpian sa indang kita bako John. Kundi ang nangyayari, ikonektar ta na supahayag ni dating Secretary Piñol kan Departamento de Agrikultura. Ang sabi niya, di bakal ngayon ning arog ka ining presyo sa mga paraoma. Example sana, bako man na actual ini ha. Example, ang sabi ni Manny Piñol, kumbaga, di bakal ngayon ning piso sa mga para tanom ning sibuyas kan mga middleman, papatungan kan middleman ning todo, ipipabakal sa mga retailers na ninhalangkaw na presyo. Kaya so retailers man, naturalmente makabig man ito, makita man ito, kaya halangkaw ng presyo. Duman nangyayari ang dapat nang matrace kung paano paghali duman sa
kuan paghali duman sa paratanom ning sibuyas na dinakal nin hababa ang presyo, natatapagabot sa saudan mahal na. Tapos may nag-uugot na para tanom ning sibuyas na nalugi. Oh. Dahil mo pa minsan maitugod ang pangyayari. So, maybe a group is manipulating. Iyon ang saruian duman sa mga nagbutwa. Kung mahugot inikan sa tuya mga pag-iriba duman sa Metro Manila, tibad ma-expounding maray. Ma-discover man agad kung igwaning sindikato, hoarding na nangyayari ta. Dipisil po ini na mga sitwasyon. O nag-abot na baga sa kunyan, so imported na sibulyas. Taon-taon mga barata tayan ha. Tao to, duro-diretso so hearing, mag-alas 2 pasado na, nagpipara naman kita nag-iniri pa kitang ibang bareta sa lado lokal man. Naglibot-libot pa kita dyan bago matukaw sa programa. Pasiguro kitang permi. So, yun po tabi ha. Inda ko kung mahugot ini. Basta may na-identify na daw yung NBI mismo ha, Manila. Mga bodega na posibleng yaon duman ng mga sibuyas. Pinagpupugol. Kaya naturalmente, pag pinugol mo yan, magkakaigoning halangkaw na demand, ay halangkaw na ang presyo kaan. Maski nga ni kita nagangalas, natatanya ko may nag-uugot na para na para tanom ng sibuyas, na mahal ang sibuyas. Kaya yan, sana inda kung ano ang kaabtan kan sitwasyon na inidigdi sa Pilipinas, yan na po, nag-aktibar na and dakol sa mga pipasumiter na dokumentos ni Congressman Joey, mga findings nagbuburutwa na duman hali sa mga resource persons na pinag-imbitara ni Congressman Joey. Yan. Okay. Sige, ano ba to? Problema talaga. Sige tabi taining mga text nindo buda chat sa Messenger, babarasahong ko yan sa pagkuhan kang programa tabi. Ito pa mga okay. Sige, di paano kaya na June pa din na kita na mag-extra mailaog yan dyan ng mga natatanda pa niya itong hanap buhay Sa pangarang kambilog na fersa dyan sa luwas, pading Jim, pading Jomar, pading Al, Ans, asin si Joshua, sa Manibela, Henry Mata, The Boy, sa Control Technical, June Napolis, sa AM Band. Sa newsroom, si Angel Mustasa, Jen Matthew Balyaran, siyempre kasabay pa sa muyang social media platform, yan man si Jimus. Sa supervision iyan ni News Director Mar Dela. Siyempre, yaon dyan si Tresha Marilitana at naman po si Richard Astor. Salamat kan sa inyo pagantabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Good afternoon. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Digbisa na sa DCGB. Ansay nung kadamay. Diarrhea? Tagal sa banyo. Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 750 SRP lang. 2 capsules work in as fast as 1 hour. Alagang Unilab yan. Loperamide.